He wā tōna e heipū ake ai te kupenga tawhito ki rāhaki, kia hao atu ai te kupenga hou. Hei ēnei rangi whakatā nei ka hui ngā rangatahi o Te Rōpū Torangapū Māori ki te wānanga i ētahi whakaaro e ahu whakamua ai te iwi Māori i roto i ngā take tōrangapū. Mā te hunga mātātahi e whakamātau ngā kaupapa here ki te ao tōrangapū. I ētahi wā kore ngā ture ka tutuki pai mō tātou ngā taiohi. Koinā kai te whakareri ēnei māngai taiohi o Tāmaki Makaurau ki te haere ki te Waiariki, ki te hui tahi me ngā māngai taiohi 100 nō ngā rohe pōti katoa o te motu. Ko te hanga i ngā kaupapa here hei tauira mō te whare pāremata te tino whāinga. He wānanga e whai reo ai te ngutu rangatahi ki te matapaki, ki te wānanga ake i ngā take, i ngā nawe e whai pānga ai ki a rātou. Kai raro iho i te 25 tau te pakeke o te nuinga o te iwi Māori. Inā te pātai, pēhea te whakatinanatanga o te kaupapa Māori o tēnei kāwanatanga? Koretake. Akene pea ka whakaaro ake te hunga rangatahi e kore ō rātou nawe, e kore ō rātou āwhero e rāngona e te hunga kai roto i te whare pāremata. Heoi, āpōpō ka whakatakotohia te wero ki mua i te aroaro o ngā mema pāremata o te Pāti Māori. I tēnei wā, kotahi anake te kōrero. Kia whakapakari ake i ngā taiohi i roto i tēnei ao, kia whakakorehia i ngā mea tūkino e mahi ana tātou. Ka whakatau atu rā ngā māngai ki te marae o Ruatau i Rotorua mō te roanga o te mutunga wiki. Jasmine Pearson, Te Karere.